Къе, 12 лагьай июлдиз, райадминистрациядин заседанийрин залда кьулан ва гъвечӀи предпринимательстводал машгъул карханайриз МФЦ-ди гузвай куьмекриз талукьарна семинар-совещание хьана. И мярекатда райадминистрациядин экономикадин отделдин начальник Саният Вагьабовади, районда кардик квай МФЦ-дин директор Афисат Шагьмирзоевади, гьа и идарадин са жерге къуллугъчийри ва районда карчивилел машгъул юлдашри ва массовый информациядин такьатрин векилри иштиракна. Анал сифте нубатда райондин администрациядин экономикадин отделдин начальник Саният Вагьабовади семинардин иштиракчияр Дагъустан Республикадин инвестицийрай ва карчивиляй агентстводи сифте кам карчивилиз къачузвайбуруз гузвай куьмекрин гьакъиндай хабардар авуна. Гуьгъуьнлай анал рахай Афисат Шагьмирзоевади гьукуматди карчийриз ийизвай гьар къуллугъдикай гегьенш информация авуна. Абурун дердияр гьялиз куьмек гун яз МФЦ-ди къенин юкъуз 114 жуьре къуллугъар ийизва. Кьилди къачуртӀа, сифте бизнес ахъайиз кӀанзавай карчидиз сифте регистрация ийидай документрилай башламишна, саки гьукуматди гузвай куьмекар къачуналди вуч герек ятӀа, гьа документар кӀватӀизни кваз куьмекар гузва. И карди, гьелбетда, гьар са карчидин вахт кьинят ийизва. Санлай семинардин кӀвалах ачухдаказ ва гзаф менфятлу яз кьиле фена.